بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Niŋ ŋa Ala tentu ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. A booriŋ koolaa jee ka alifaalu bee tu kontoŋ Majlisul Aala la majmu'o kono. A booriŋ koolaa jee, alifaalu bee tu se haketu kotenke. N naata video samba jaŋ kotenke, ko moo bee be a je kaŋ teŋ ɲaamiŋ teŋ na. Miniti 8 le mu, aniŋ segondi 19. N lafita tambihoo doo le ke la jee. Baadiŋolu, n si n hakkiloo tu baake, ntelu muŋ mu taalibindiŋolu ti. N karammoolu be baluuriŋ. N si a fo ko wo karoo la, ntolu karammoolu, wolu karammoolu fanaŋ be baluuriŋ. Niŋ i bee be jaŋ. Masala wo masala, n lafita ka diyaamu wala m maŋ a keeɲaa loŋ, a maŋ bondi n ye ɲoo to, ŋa muru karammoolu kaŋ, ŋa taa ŋa i ɲininkaa, ŋa sii i ye a yitandi n na a ka ke ɲaamiŋ. I si a je ko niŋ n taata telewisiyoŋolu to, n si a ke noo ko a ɲanta ka ke ɲaamiŋ teŋ na. Ɲiŋ video muŋ ali ɲaa be a la, a keta QTV le bii. Nte bota lansara saloo na doroŋ, ŋa tele mala. N taata beŋ programoo ɲiŋ fee. N be beŋ na a fee waatoo miŋ na, wo ye a tumoo i be ɲiŋ muudoo ka sumaŋ ɲaamiŋ na, a la mikidaaroo miŋ ka bondi jee, i lafita puru ka muddoo le yitandi aniŋ saa'o. Bari bituŋ niŋ moo muŋ ye a jiibee, i ka a loŋ ko miŋ be dookuwo kaŋ, Alhayba Haydara le be jee, aniŋ fondinkee doo, miŋ ye a loŋ Alhayba ko a too mu Muhammad Lamin Gaye. Muhammad Lamin Gaye. A too mu wo le ti. Fondinkee ɲiŋ, Muhammad Lamin Gaye, m maŋ a loŋ fo a be majlisoo la gurupoo to jaŋ fo a te jaŋ. Yoo, fo Alhayba fanaŋ be jaŋ ne fo a te jaŋ. Komi miŋ koyita n na, wo le mu ɲiŋ ti ko Sheikh Ousmane Dia, wo be majmu'o ɲiŋ kono le. Aduŋ wo programoolu bee tu, i be ate le koto. Baadiŋolu, n si n hakkiloo tu baake. Ɲiŋ diina, niŋ i maŋ feŋ feŋ fo kuu jee, a loŋ ko i ka kaŋo laa Ala le la, walla Ala la kiilaa. Ɲiŋ fuloolu bee tu mu masiiboo le ti. Fondinkee ɲiŋ masala ɲiŋ, ɲiŋ Muhammad Lamin Gaye, a maŋ a loŋ muŋ mu muddoo ti. Moo muŋ ye ɲiŋ video juubee, i be a loŋ na le ko ate maŋ a loŋ muŋ mu muddoo ti. Bayiri muddoo, niŋ i ye bulu teetee fuloo kafu ɲoo ma la, i ye a fandi wo faa kiliŋo, i ka a fo le ko mudd. Bari ate ye a miira le ko niŋ i ye bulu teetee fuloo ke ɲoo bala, i ye a fandi, i ye a yelema, i ye a fandi, i ye a yelema, i ye a fandi, i ye a yelema fo siiɲaa naani, ate ye a miira ko wo le muddu kiliŋ ti. Ate ye saa'o le miira muddu kiliŋ ti. Wo kamma la ate ka miŋ fo moolu ye, niŋ moolu ye a ke wo ɲaama, wo le mu ɲiŋ ti ko saa'u ɲaa naani, wo le mu moo kuŋo ti. Ali a lamoyi, ali ye a juubee, ali ye a lamoyi beteke, a be mistake-o be a bulu daamiŋ teŋ to. Dulaalu muŋ to ali ye a juubee. Da ngay def nii. Mais comme ñun li ñu suñ xel jox, tàllal nañ ko, leemuñ ko ba pour natt ko. Ñu natt def nii. Biñ ko nattee def nii, ñu ne léegi lii ñeenti yoon mooy nekk benn saa. Parce que lii benn mudd la léegi. Benn mudd bi moom ngay natt ñeenti yoon, mu jox la benn saa. Parce que arbaatu amdaadun mooy saa. Léegi man suma loxo naa nattee, waaye dama gis ne ñu def ko nii benn. Léegi man ñeent laa war a sol ci pot bi. Ci lu em noonu. Waaye xaaral ma def ko nii, natt bi gën a leer. Man ma xam fu mu emoon ci pot bi. Suma loxo natt na ko, xam naa fi mu em. Léegi damay nattaat. Ñu gis. Ñaar. ñett. Mu fees ko. Léegi, man bi ma nattee ñeenti loxo, muy benn mudd, ma def ko ci pot bii. Pot bii, li ma fi natt benn yoon bu njëkk bi mooy benn mudd. Boobu moom nga war a natt ñeenti yoon muy benn saa. Léegi man bi ma nattee loolu ñetti yoon, fees na pot bii. Te pot bi kon dafa mel ni ba tey manqué na benn bu ma ko war a sottilaat ci yi ma doon sotti. Comme léegi mudd bi mu ngi mel ni kon léegi lii la, saa bi lii la. Dafa mel ni ba tey des na tuuti sax. Dafa mel ni léegi lii yëpp soo ko boolee, matut sax mudd, matut saa. Anduŋ fanaŋ moolu be Taamu TV ti, moolu minnu niŋ i ka ɲoo moyi, i ka naa je ko sunkaroo mu, i ka moolu miŋ samba telewisioŋo to puru ka sunkaroo diyandi kenseŋ ke doroŋ ne mu. Niŋ wo mu, i ye moolu samba jee, moolu ye a loŋ ko i ka wo ke. Amma moolu miŋ ye a loŋ ko i ka diyaamu masaili shar'iyya la, i ye a juubee, alifaa baalu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, moolu ye a loŋ ko i ye suruwaa kaŋo moyi, i mu lonnaalu le ti duniyaa kono. Muŋ ne ye a tinna i te wolu samba la telewisioŋo to? I ye taa i ye masailolu bondi moolu ye ɲoo to, moolu ye nafaa jee, taaliboolu ye nafaa, awaamoolu ye nafaa. Fo ka taa ɲiŋ dindiŋ siifaalu samba jee, moolu ye a loŋ ko i maŋ i bulu baa niŋ i maraa bo ɲoo to. Kuu kiliŋ n be wo fo la ntelu taalibendiŋolu muumee bee tu ye. Ɲiŋ mutunul ilmiyal, moolu ye a loŋ ko moolu ka i tanka, mabadi'olu lemu. I ka i ke asaasoo le ti puru i ye niŋ i la londoo laa a kaŋ. Niŋ i tuukuta wo la, i ye a je ko ŋa matinolu tanka le, i jamaa balu, wo matinolu maŋ masailolu bondi i ye ɲoo to. I ye i maakoyi puru i ye tahsilil ilmi, i ye wo soto. I be naa miŋ bajonki la a kaŋ, wo le londoo ti. A tara ko wo londoo ye suŋo soto i bulu. Bari i ye wolu, ɲiŋ matini dantandoolu tanka doroŋ, i ye a muta ko i ye masailolu bee tu le loŋ, i ka taa i faŋ duŋ masalolu kono, moolu ye a loŋ ko i ka taa bala i bulu duniyaa bee teema, tele to miŋ be ko QTV. I ɲanta a korosi la le, QTV i ɲanta a korosi la le. Tele le miŋ ye a loŋ ko a ka jiibee baake duniyaa dulaa bee to tu. Bari wo dulaa de, moolu ka taa jee le, moolu ye a loŋ ko wolu ka taa muŋ na puru ka taa koyindiroo miŋ na, filindiroo le be jee. Aduŋ n be miŋ ɲini la Alhayba niŋ a la fondinkee ɲiŋ bulu, miŋ keta Muhammad Lamin Gaye ti, i si muru tele to, i ye taa i ye ɲiŋ masala bondi ɲoo to, itelu ye a fo ɲaamiŋ wo nti. Nte ŋa a kata le, biriŋ i ye telefonoo yele, ŋa call ke le ɲaa wo ɲaa puru ka duŋ, puru ka i tambi, n maŋ duŋ noo. Niŋ i ye ɲiŋ bulu teetee fuloo tabundi ɲoo bala, i ye a suuru kesema feŋo kono, i ye a yelema. I ye a suuru koteke, i ye a yelema fula. I ye a suuru koteke, i ye a yelema saba. I ye a suuru koteke, i ye a yelema naani. Wo lemu saawoo ti. Fuloo ɲiŋ suuru kiliŋo, wo lemu muddoo ti. Miŋ ye ate fayi, wo lemu ɲiŋ ti ko pooti fula le be a bulu. A be ko a la pooti saba le be a bulu, doo a ko mu cigarette pootoo ti, wo lemu miŋ ka tara juloolu bulu marisee kono, maani sumaŋo. Pooti bandiŋo ɲiŋ, a be ko wo mu nisfu saa'o le ti. A jiibee doroŋ, ate ka muŋ muta ko wo leŋ saa'o ti, wo ka taa le fo muddu 16. Kaatu ko, a ko a la buluɲaa naani, a la buluɲaa fuloo niŋ a ye a ke fo siiɲaa naani, wo le muddu kiliŋ ti. A ko wo naani, wo leŋ saa'o ti, wo le mu muddu 16 ti. Ate ye wo le ke saa'o ti, wo leŋ saa'o naani ti. N be a daŋ na jaŋ ne to, n be miŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, moolu miŋ niŋ i ka ɲoo moyi, i si muru, i ye taa ɲiŋ masala koyindi. Niŋ itelu maŋ a koyindi noo, i ye moo doo samba jee, miŋ ye a loŋ ko a be taa a be a yitandi la moolu la, wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, moolu si hakiloo tu baake, komiŋ ko saa'o, ka a je ko ite bulu teetee fula naanoo faa, wo lemu saa'o ti. Wo mu saa'u nabawi le ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la muddu naani, a buloo la muddu naani, Wo le mu saa'o ti. Fo i bulu fuloolu, i waroo niŋ kiilaa taa a kaŋ ne baŋ? Puru i ye a loŋ ko ite fanaŋ taa naanoo mu saa'o le ti. Wo dulaa to moolu si i hakkiloo tu jee baake. Moolu si i hakkiloo tu jee baake. Aniŋ fanaŋ sumandaŋolu, moolu si a kata. Cheikh Ibrahim Jeeju bulu sumandaŋo be a bulu le, miŋ ye a loŋ ko, wo le mu saa'u miŋ ye a loŋ ko a be landiriŋ i ye a tunkaŋ siloo la miŋ ye a loŋ ko sariyaŋ siloo le mu, kaatu ko a ye sanadoo le soto fo kiilaa to sallallahu alaihi wasallam. Niŋ i ye wo pootoo taa, wo mu muddoo le ti. Niŋ i ye wo pootoo soto fo i ye a ɲaa naani, i ye pooti baa soto miŋ ye a loŋ ko a ɲaa naanoo ka taa kono a ka ke tek. I si naa niŋ i be saa'olu tunkaŋ na, i ye a tunkaŋ niŋ wo sumandaŋo la, i si a je ko a si ke normaloo ti. A si ke normaloo ti. Woto, ɲiŋ vidéo, alifaalu si a jiibee. Mistakeolu miŋ be a kono a warata baake. Ɲiŋ kamma la ko miŋ be diyaamoo kaŋ jee, a ka diyaamu feŋo muŋ na, ate faŋo maŋ a fahaamu. Wo mu problème baa le ti jee. Woto, m be Seku Ousmane Cilla, Seku Ousmane Dia, a si moo ɲini muŋ be taa ɲiŋ koyindi la, ɲiŋ ne ɲiŋ muŋ be duŋ ɲoo to, a tooyaa la wo dulaa to. Alhayba niŋ Muhammad Alamin Gaye. M be ɲiŋ bula la jaŋ. M be naa sumandiri ɲaa doo samba la, niŋ moo be a sumaŋ na a buloo la, a ɲanta ke la keɲaa miŋ ɲaama. M be naa vidéo doo samba la, miŋ ye a loŋ ko, Sir Abdallah Sissoho, wo le be jee to, ali ye a jiibee wo ye a ke ɲaamiŋ na, a niŋ ɲiŋ ye a ke ɲaamiŋ teŋ na, fatoo miŋ be tara la i teema. Naani, kiliŋ. Fula. Saba. Naani. Idan, ŋa a je ko ɲiŋ ne mu arbaat amdaad. Yoo, niŋ i ye a loo ɲiŋ kaŋ, a loo jee. I be a je la ko amira a ye kilo 2 sii le. A ye kilogram 2 sii le. Naa, niŋ i ye a juubee, niŋ i ye a zoom, i be a je la ko a futata kilogram 2 le. Idan i be a tara la ko, yaani, meŋ dasata sumandiroo la karoo la, wo le mu fasil, wo le mu 175 fasil la karoo la, sumandiroo la karoo la. Yoo, bari niŋ i ye ɲiŋ pootoo faŋo bala juubee, itelu ye meŋ safee a bala, wo le mu ko gram 200, yaani gram 2000 gram 200. Maanaa, niŋ a tara ko sumandaŋo le meŋ kuliyaata nuŋ, i be a je la ko ɲiŋ pootoo feŋ wo feŋ niŋ i ye a faa, wo be kaaɲaŋ na le, bari wo faŋo be tambindiŋ ke la, yaani, gramoo kontoo la le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu saa'o ti. Bari ŋa meŋ fo ko wo le mu sumandaŋo meŋ mu buloo ti, wo le ye ɲiŋ faa wo kamma la, wo le ye a sabu Seexoo ye a yitandi ko niŋ meŋ ye ɲiŋ bondi doroŋ, a be moo wasa la le, insha Allahu taala. Saayiŋ ŋa a sumaŋ fenkoo fanaŋ na karoo la, ŋa wo juubee, a too duŋ, ko pootoo la karoo la, meŋ mu cigarette pootoo ti, insha Allahu taala. Wo le mu ka bo ko, meŋ be safeeriŋ ɲiŋ bala. Kontoo wo leŋ 2 kilogram kodi? Aniŋ point 200 gram. Wo le siyaata kontoo ti, londoo ye meŋ sabatindi, ko moo ɲanta wo le bondi la. Bari londoo ye meŋ sabatindi, ko saa'o ka kaaɲaŋ meŋ fee, wo leŋ 2 kilogram 175. Ɲiŋ ne mu 2 kilogram 200 gram. Wo le ye a saabu ko ɲiŋ ne siyaata wo ti. Wo ka meŋ yita a ka a fiiriŋ, a ka a koyindi, ko meŋ ye ɲiŋ faa bondi, a ye maarii sii la, a ye wasa le fanaŋ sunkari mundoo. Kiliŋ. Fula. Saba. Naani. Luulu. Wooro. Woorowula. Seyi. A je la ko ɲiŋ fanaŋ mu sigareti potoo 9. 9. Naam. Amero fanaŋ, a si ke noo, aniŋ a ye kilogramme 2 laandi le, a futata wo to le. Mando a si ke noo fo, yaani, fendi la. Idan, Cheikh ye a fo ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ fuloolu feŋ wo feŋ niŋ moo ye a bondi, inshallahu taala, a be wasaroo ke la. Ŋa a tara ko keebaalu fanaŋ tarata i ka wo le fo, rahimahumullahu taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashayikh, yoo, Sa Abdallah i taa fele ɲiŋ ti. Wo ye muddu 4, a ye wo le ke potoo kono, a ye saa'o faa. Bari wo ye a loŋ na ka muŋ sumaŋ. Janto kay muŋ be jee wo le ye ɲiŋ ti ko, bulu naanoo. Niŋ i ye potoo soto, potoo miŋ ye a loŋ ko muddu normaloo loŋ. Ko n ka potoo miŋ fo ko a ye sanadoo soto, a be Cheikh Ibrahima bulu. Niŋ moolu lafita a loŋ na fo ite la muddoo aniŋ kiilaa taa kaŋ ne sallallahu alaihi wasallam, i be feeroo ke la i ye wo potoo fuu Cheikh Ibrahima bulu, walla niŋ a siifaa be moo muŋ bulu. I ye taa i ye i bulu fuloo suuru fo a ye faa. I ye a yelema wo potoo kono. Niŋ a ye a faa, a loŋ ko i la muddoo, i la bulu fuloo taburuŋo ɲoo bala, a ye kiilaa sallallahu alaihi wasallam la muddoo sii le. Niŋ a maŋ a faa, a loŋ ko ite la wo manketa kiilaa la muddoo la le. I ye a je. Yoo, bari komiŋ kontoo muŋ, muddu kontoo miŋ ka taa potoo kono puru a ye ke saa'o ti, n lafita wo le yitandi la, Sa Abdallah la vidéo to jaŋ. Niŋ ali ye vidéo ɲiŋ juubee, ali be a je la ko a ye a la buloo fandi le fo a faata, a ye a yelema. A ye a fandi koteke, a ye a yelema. A ye a fandi koteke, a ye a yelema fo naani, wo leŋ saa'o ti. Bari fondinkee ko wo ɲoŋ naani, wo leŋ saa'o ti. Yaani saa'u 4, ate ye a je ko wo le mu moo kuŋo ti. Subhanal khaliq al azim. Woto, n lafita puru ka ɲiŋ tambihoo le ke. N be moolu bee daani la tuu, minnu ye a loŋ ko media tiyolu le mu. Mediyolu be moolu miŋ bulu, si hakkiloo tu, i ye a loŋ ko ɲiŋ mu jooraŋo le ti miŋ ye a loŋ ko laakira Ala be i ɲininkaa la a la. Feŋ feŋ ka ke jee. Televisionoo lem baŋ, radiyoo lem baŋ, laakira Ala be i ɲininkaa la feŋ feŋ ka ke jee. Woto, i kana moolu samba ka taa tuluŋo la radiyoo to niŋ diinoo tooyaa la. A ye a tara ko niŋ, misaali n fee Suruwaa kaŋo lem. Alifaa kumbandiŋ jelu le be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wolu mu Suruwaalu le ti. Duniyaa moo te jee miŋ sikata wolu la londoo to. Muŋ ne ye a tinna i ka wolu lanfee, i ka taa dindiŋolu feefee duuma ka wolu samba, ka taa i samba radiyoo to puru ka taa televisionoo to, ka taa diyaamu jee ka Gambiya tookuyaa duniyaa bee kono? Niŋ QTV i la moolu saanoo faŋo, Seku Usman Jah, niŋ a tara ko i si ɲiŋ noo faŋo, ɲiŋ la ɲiŋ vidéo, i ye a loŋ itelu ye a ke television to, koolaa i ye a jindi i la YouTube to. Nte biriŋ ŋa a jiibee, m maŋ vidéo noo televisionoo to wo loo to, ŋa a je ko a be n danna niŋ n wulita, n naata YouTube to, ŋa i la linkoo ɲiŋ je jee, ŋa download. Wo linkoo, wo vidéo, i ɲanta a bondi la YouTube to le. Parce que muŋ be jee, a maŋ sahayaa hani domandiŋ. Fondinkee ɲiŋ a maŋ muddoo loŋ. A maŋ muddoo niŋ ate ka feŋolu muŋ ɲini, saa'o niŋ muddoo bee tu, a maŋ i bee loŋ. Muhammad Lamin Gaye, a maŋ ɲiŋ feŋ fuloolu bee loŋ. Woto, niŋ i be muddu naanoo sumaŋ na i buloo la puru ka ke, ka taa saa'o kono, i si Abdallah, i si saa wala ɲiŋ juubee, i ka a ke wo le ɲaama. Ala baraka baake.